Merhaba arkadaşlar. Şimdi İzmit'teki ofisimin yanındaki araba bir bina var. O binanın bahçesinde bir ağacın üstünde bir kedi yavrusu mahsur kalmış. Şimdi ben bugün ofisime geldim. 2 gündür oradaymış. Miyavlıyor. Muhtemelen de açtır. Bir şeyden korktu, çıktı herhalde. Ağaca çıkıp kurtarmamız imkansız. Ağaç çok ince. Şöyle göstereyim ağacı size. Ve en tepede kedi. Yavru kedi. O yüzden İtfaiyeye haber verdim. İtfaiyeyi bekliyoruz. İnşallah itfaiye gelecek şimdi. Kediciyi kurtaracağız. İtfaiye gelince kayda devam edeceğim. Şu an Kocaeli itfaiyesi küçük bir kedinin hayatını kurtarmak için aracıyla geldi. Hazırlık yapıyor. Devam et. Çevir. İndir şimdi. İndir. Kedi şu ağaçın en tepesinde. İndir. Şimdi İndir abi. bekliyoruz. İndir. Devam et. Al. Tamam. Şimdi kedi inşallah atlamaz. Evet, kedi aşağı düştü. Ama gayet iyi, sağlıklı. Şimdi ben onu almaya